Goika ase ekaunti ya Nyamira nigo bono omwaka oyomo bw'emiaka 52 ase erieta David Moseti anyara koba kagotoka nyomba mwaye gasiretie obogima ase chinchera chi'obotutukanu. Korwa ase ensemo eyio nigo egotebekana buna omogaka oyio ore omwengi egiata bw'amarwa nigo anyarete koba kagotwara riomana na mama omwabo omoibori obotuko bogokiera rero egento kiererete abamenyi b'ekenyoro ekio konyara koba bagwesokia ase enchera ya bene na komoa ebiranya Egento bono kierera ere gotoka gasiretie obogima bwaye mambia arero. Omogambi bw'ensemo eyio nigo anyare koba gakoenekia egekora ekio, na ase aboria abananchi tibanyara koba bakoimokia egetambokero ase amaboko abo, erinde gotiga eserekari eire egetambokero keria chikara. Nigo are koenekigwa korwa ase ekenyoro ki'amariba kegotoka esub-location y'Enchoro ase ensemo ya Bosamaru Masaba ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira buna agotomanyia omorikito Fatgard Gisemba. Omogaka bw'emiaka 52 ase erieta David Moseti, oyio boigo ore omoengi egiata bw'amarwa atancheiri korwa ase ekenyoro kia Mariba kegotoka esub-location ya Enchoro, elocation ya Busamaru Masaba ebunge ya West Mugirango, ecounty ya Nyamira. Nigo aumerana namakweri, magega yaye abwo igoro, gokagerwa komorwania ng'ina goika komotigera chinkoma, abwo ase omoibori oyio agenderete korwanerera obogima bwaye ase enyagitari. Eng'ana yababetereretie abanyakenyoro b'ekenyoro eke iga ki'amariba, komoimokeria egetambokero ase okomoa binyerere. Iga iga amariba, oyo osira omomura oyo nomwana omomura ominto. Bono igo tokonyora amang'ana amogoroba, na omomura oyo orwanire ng'ina, oroche buna abanto bagwancha goita ng'ina, goita omong'ina abanto bare oo. Iga bono abamura bakaimoka nchera aa, onde tamanyiri, abanto na abange barenge nchera aa, bagochia komokania yaya otagotiga omong'ina akanga. Rigachaka kominyokania rende, nario bamobwatete oroche bakamoaka emesabore, bakaboa buna ogokwa kwabeire iga. Amarieta nguru Esther Bosibori. Ekero emajority yachete, nari yachete korigereria omong'ina, bono egaonchokera omomura oyo okomoita. Oyo omoitete ere bono aro ntomanyeti, egekogera yarenge marogoba konya bwairire, bono oyo aitetwe na onde bwensi. Bono mambia ekero tokirete, nari twaigwa omomura oyo osirire. Koreng'ana na kirori b'ensemo eye iga, nigo batebire nyagosira abeire ase egeka gagoikerania oboburaburu bwe chingencho ao ao na gokanigwa amo nabagambi, korende okoigwa nigo abeire gagotwara omotwe omokong'u. Nonya nogotirgoyia kw'omong'ina oramotigoyie nonya nkorwa magega iga iga akomotirgoyia, naende nabo akobua okobwatwa oigwe echela naende oirana, teigwa eyio akoirana ero ntori komanya. Lakini rende nabwate nonya na ekerabu kiaye ki'amaruma magega abwo bwoye, obeire ogosaria ekenyoro, abang'ina na abamura na abagaaka ase ekenyoro eke ase okwenga amarwa aya aye. So omongwana oyo iga aiba obosie korwa ase ehoteli eyemo ere ang'e abwo, na buna aiba obosie mama omwabo agachia goteba ng'a obosie bwaibirwe, na agateba okeene ng'a obosie obwo mwaye abisete, nario amochierete, agasoa komoita, abanto bacha botuko abwo bataramanyekana mpaka bono iga, twatigire eripoti eyio ase polisi ekero bagenderere koyeunenkia, bakamoita, agasoa nyomba akarara buna ararete, bono ntokomanya ng'a ekero kende omochando oyio no bwogoitwa noro ogerete agakwera ase ekerogo igoro. Aiga nigo omogambi bw'esabrokesheni eyio ya Enchoro, Richard Moiche Gichana nigo aerera enchera abeire gakobeka omokia ase okorwania amarwa ayio atancheirie anene korwa ase omochie oyio, korende otarareta amatunda ande onsi. Iga arenge omonto okoonia amarwa mono. Twabeire togokanya amarwa aye ase omochie oyo, to nonya bara nonya mbarabwo ere na ng'ina mbamenyete obogima bore buya. Gotama arenge orarara mwa ng'ina, nonya na abanainchi aba bagoteba ng'a kero kende mbamenyete na ng'ina, narabeire ngokora emeremo ororo mara aange ase omochie oyio, lakini rende bono yaikire ng'a otiekire korara. Iga are omoengi amarwa, omokong'u egiata, twabeire tokominyokania nere chingaki chinyinge, naboigo nomoibi ere okobera. Omoerio oye obaganirie abanto gotaimokia egetambokero ase amaboko abo, ase ogoita omonto korende ribaga riayio mbuya goaka oroboti. Wananchi baito, ekero ring'ana riabeire buna eri, mwatema koripoti eserekari, ekero yarifuatilia, mwananchi takoira jukumu ase amaboko aye, gose koira richiiko ase amaboko aye, gokora ebinto bitari ebironge. Mwatoripoti, na eserekari yaira egetambokero. Abanyanyimbo korwa ase egetasini ki'abanyanyimbo kia Nyamira nigo baikerana ase ekenyoro eke iga kia Mariba na koira omobere o nyagosira goika ase nyagitari enene y'engendu ya Nyamira. Chingaki obotuki bwachakigwe kobwatekana nekebe eke iga. Inkoripotera getembe korwa ase ekenyoro eke iga kia Mariba, ekio kegotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.